Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choambirira mundirole nipereke ulimbo wa president atu Dr. Daliso Kabambe ndi madam wao Madam Kabambe amene ali ulemwa ndipo pereka ulembo kwa advisor wankulu wa chipani cha UTM Madam Patricia Kariati ndiye na onse maulemu wakale mawe kwa chantamu yeti tirenezona kujirimba tikusanga olaka pena ndifokwiya kujirimba tikusanga olaka pena ndifokwiya newina akamane na kuti boma ndilomwe ndiwabwino bwino kapena ndimfiti UTM mene nafikira dziko panopo ngakhala president achabwera akulakala kaka nakhala otsutsa boma ono muli inuyo chimanga chidzifika 5 kgs 9,000 mungamakonda muli president chuma la chimanga pano 75,000 kwacho 80,000 mwina mawa chikhala 90,000 muli inuyo mungamakondwere ine ndikuona kuti anzathu a MCP akutisirira ife opposition chifukwa dziko lino sili kutani kodi palibenso chimene angapange nzeru zatani ne akamanena kuti 2025 afuna tiwavotera ine ndilibe nthawi yambiri president muli apa kunoko azimayi athu azibambo akuzunzika kwambiri chifukwa cha nkhani ya njala taluza amayi anga mwina pafupifupi 7 akulandira chimanga koma ku stadium pamene kuno koti tikhoza kulandira chimanga kulipo ndili MP ndimagawa chimanga ndimabwera kwa agriculture kuno kuzagawa kwasiya ukagawa ndipita kumbayani ndipita kutizungulire chimayenda choncho lero chikukanika njani chimanga akukanika kugawa chimanga komwe boma angayenetsa Chimba muno ngatalipo wa Malawi Congress Party tipanga days mutengane amayi angapo mumsalire kuja kumpempherera chifukwa ali nziwanda ndilibe nthawi yambiri yayi zokamba ndinazo zambiri koma ndifuna ndinene ichi msonkhano tidzapanga pa ground lero uyu wa president ndifuna mukuwadziwa Kabambe chifukwa ineyo ngati mwana wanu wa muno ndifuna kudzakutsimikizirani kuti Kabambe ndi ndani muno musakhalenso voti ina ya wina aliyense nkhani yake ndi Kabambe anagwira ntchito ndi apingo wa Mthalika mzimu wawo use mumtendere amagwira ntchito ngati budget director mawu a budget director ngati Chingereza etu lero ndifuna mudziwe kuti budget director ndi ndani azichimwene anga muli apa amayi anuwo na amene ndi budget director wa kunyumba kwanu abambo aja akamapita kuntchito kapena mwezi ukatha amatenga ndalama kuwapatsa amayi sichoncho akagule ndiwo sichoncho mzimayi wanzeru amatenga 1,000 imene amusiyira ndi amachotsa 800 kupita kusika akagula mthochi akagula tomato akagula kantherere ka 200 amakasunga kuti mwina mawa abambo sakhaso mkandalama kuti kamene kutikoza ukagula bonongwe ndika 1 kg kaufa kuti ana atani kodi opanda nzeru mzimayi tinawonso muno amatenga ndalama imeneyo kukapanga chuka zimenezo UTM zimenezo zimene boma ili likupanga likutenga ndalama zimene zikanathandiza Malawi likukapangira chuka pali nzeru pamenepo Kabambe anakhalaponso governor wa Reserve Bank. Governor wa Reserve Bank ndi amene amayang'anira chuma m'dziko. Lero tikamada ndaula
kuti chuma chikugwa zikutanthauza kuti agavana ntchito akuitani kuti akuikanika. Watu akabambe apita wa Mtalika atachotsa ntchito 2014 atasintha boma anachotsa ntchito apita wa Mtalika ataona kuti chuma sichikuyenda bwino. 2017 mukayang'ane ndalama zija adasaina ndiwo nalisoka bambe kuyambira 2017 mpaka 2020 anakatenga ataona kuti chuma sichikuyenda kuti achikonze chuma. Lena mvanichi anafika iwowa petulo mafuta a petulo ali 639 kwacha anachoka 2020 menaja kwelada achosa ntchito mafuta aso ali 639 kwacha zaka folo mafuta sana tani kodi sana suti simasewera pamene pali masewera kufuna ndikuze nichi iwowa amene ankabwera ndalama ija amati ndalama ya dola iyi yachuka pano anayipeza ili pa 732 kwacha 2017 mmene iwowa amachoka 2020 zaka folo inalida kalipotiro pomwe 732 kungochoka 2020 kufika lero 2025 zaka 5 yachoka pa 732 panomo yafika pa 3000 komanso sikupezeka tifaike mukapita kakula bread lero mukangula pa 3000 mukapita mawa mukampeza 3.2 mukapita mkuja mukampeza 3.5 lero ukakapikula bero ya shuga lero kuigulisa wamaliza kugulisa shuga ukamapita ukapikuleso bero ukapeza kuti ndalama zimene wagulisa zingakwanisa kugula chani bero. President iletu kanakula zambiri koma ndikutola balanga wadimba cheni amene kukaliza ndula katika mkotera Dr. Kabambe jindike mkono mamba jibagela mamba UTM sokolo latu ambuya udalisensi kwa mwambiri Zumo mwambiri President yatu faja ntai ulende ndi wotamanga koma anga kana ndikutamanga mnaeneka kuti ndikupempheni tiazuse olemekezeka Madamu Patricia Kariuki ndiyo awili atatu Jibagira mwamba mujiri balilose ni moni jibagira mwamba UTM Dr. Dariso Kabambe President achore begezega bamalo bano bali afumu munilole mwine sana ya kule afumu eneka kuno abeleke moni edi afumu achore begezega mwela nuzala ndira president kuno ma president na maona jandongo ila o mamenanye mula jibali ndabele Zuga mbambiri choyamba ndafika pano kudzayimira afumu ene muzuno afumu akwachera komanso pamene pakuti ndafumu amachande bwana tikunyadireni chifukwa chakufika kwanu ndikukhulupirira kuti muzuno ndikoyamba kufika president chonchi mwina kuti nkuyamba tsiku lina mudzatipezanso tikunyadileni nonse amene mwafika komanso maka ndikathokoze panayima pano nzika wa mmuzi mwana wa mmuzi bwana Njawala amene ndi nzika wa mmuzi ndithu mwana wathu wamo muno tikuyamikeni tithokoze tonse amene tafika kuno tinamva kuti bwana akubwera tikuyamikeni ndisakulezeni nthawi bwana kusonkhano ndi wanu nkhani nzambiri tisakamba koma kwathu pano ndi chisangalalo ambuya akudalitseni khala nomasuka anthu anjani ayakumizuka Datogoza gogoti bakira mwamba UTM President achori begezeka President wa UTM Dr. Dariso Kabambe ule mwana
Ulemwani Excellency, the President of UTM, the Vice President South Honorable Magondi, the National Publicity Secretary, the National Organizing Secretary, the National Director of Elections, and Deputy Director Maya Torebegenzeka Nation, and regional director Zama Inonse, acting regional governor, Apura Tonse, my regional governor Jose, Comanso, my shadow Torebegenzeka Kansala, no Saman Ribado, Makola Tonse, Money Nonse. Dabara Muzawa Nesani, President YUTM. Amene alibebanga amene webekeza wa 16 September kukala president wa dziko la Malawi ena mwayanali nao kuyaka kuendesa boma lino kamena kuendesa nyumbani kamena kuendesa nyumbani ndanje kama jinakanika chifojo na kuti Malawi muno muli anthu akwana 20 million kodi monse mwatha kulima minda yathu yonse Malawi muno muli anthu akwa 20 million osawatha kuti andira federeza kumanja mulaba mulu federeza wana chimene tikufuna ife kuti mwachite chipawawo chifanira munthu akagulia matemba kusikako koma mawa alephera chogula nawo wokha imene tikufuna ifeyo pamene mukhale president mwapase mphamvu yokuti azitha kudya katatu pa tsiku azitha kugula ufa azitha kugula ndiwo azitha kugula phasa yakogona ngakhale kugula samadress Malawi muno tufuna ntumwachite mpawa khala twazidalira paliwoka Malawi muno tufuna ntwakale antwakhala linde amo zawo matumba amene nachita bwino Malawi muno ngamene munathandiza kuti ntchito yende bwino Malawi mupingwa kuthalika mzimu wachakusa mujani a president muli apa Mulungu anakusankhanirira kuti mukhale president wa chipani cha UTM ena analephera kuti akhale president wa UTM chifukwa cha Puma uno atangomva kuti mzimayi akuima mzimayi anafuna kukhala wa independent kodi ungakhale vice president wa chipani ukayimiriranso kukososa kukhala wa independent imene imakhala vote of no confidence kuziderera kumuomba mwana wake yemwe akanakhala amene namasina amayimbira kuno akanena kuti ine ndakwanisira kukhala vice president komanso anakondweredwa Mulungu anakutenga Dr. South Manzima we use mutendere chipani chonse chinali manja mwandani anailephera kuja simaili patebulo zanja kumambo jenjemera sono ngati munthu walephera kuyendesa chipani mwaiwosali nawo ndiye ngakhale ayapa chipani chawo akwanisa asogoleni ife amene timakhala magomo mutimati munthu akamakufunsira chipani kumona amene mkaza chamavalira kuno ndiye kuti mamuna indotaduyu ngati walephera ali mpipa momwemo kuchipani chakakwanisa lero president amene tikufuna ife sokuti abwana zitilimira khasu zero modzi ya tikufuna tipase khasu loti zili mandani sikuti munthu abwera tinyamulire mpipa la federeza ya ife munthu anyamula tili nawo koma tipase ndalama zokuti federeza osika mtengo tizikagula tani ndiye amene amapereka federeza osika mtengo zipangizo zonse ndi chipani cha UTM manifesto athu ndi amene ajasakuta ndatikhalire koma manifesto amene ajanagwiritsidwa ntchito ndi athu amene kugwiritsa ntchito manifesto kosakukuteni asogoleni timanena kuna kuti dressing akakhala yako ndi yatali imeneyo kono wina abere masailo kuzikokhanga ndikupita kumunda kupita kusika ifo dressing osiyatali imeneyo manifesto ayitemu mamenga farms ndimanena kuti ngakhale nthawi ya zuwa mmaminda muliyidwa ifa Malawi muno mwazitili nawo alinaje amene akachita implement mamenga farms alinake ndiyadi amene akachita implement kali mtengo wa fertilizer osika mtengo alinake ndiyadi amene atapeke kuti atinyamata alembatwa ntchito alinake ndiyadi asogoleni tikamanena kuti tiye basa tinyamata mabusiness ndalama zipaka mabusiness ngati we business ngakhale kuli sanitizer sunapangepo ngakhale kuti wapasa ndalama kuti apange business sumapanga ifo makhawa wanitima ifo business sunagalipo sunapanga
kutatatiza kinyamata alembedwe ntchito ngati iweyo siwe nyamata anyamata sosuwala majadi amenenga kulemba ntchito anyamata nzanu ndudi ene kamabwera kuti atipangasa kuti mwauza kuti ni manifesto ajani amenewo ainde haundi mapanga kampeni 2019 aliyesa nani manifesto hao ena maone sazara 5 kumagazanga difeza tutilibe kama ifadi manena manifesto watu wose nkani ya magesi, nkani ya maji, nkani ya kuja katari ndiona kuti wene mugaba sampabu wanyamadao mugaba sama business dashi maya akamaka kulisa zikamwatima mawa akamaka kulisa zijasima masana akamaka kulisa zijasima matulo ne kuja katari kuja jubudi wene mugaba sazoni bila saulele inunu munakila nchito ni male mbingwa mtali ameni munataniza mbingwa mtali na kuda chita wino ndinu munapanga mwailoma kala ni machagida leo akuiga mtu kasu basalu leo nikawe ya kasu ni kumanda kibarasa magasu mmambinda sozagasa ate 50 jagudi kizini minaswa kasu ndiye mtu akulia mpile kizini yojanga ni ja kasu azipareka makasu akupasa ni kasu mujiri bakunu muli nimida amenali nimida mwana mwamasa matrakda zikalima mafamu mwao mafamu haja mpeleka matrakda magasu okawa ndiye kutazipa zaka kumandaka kala kwa poteka boma jijatuma kumba musa mjajizipa zaka kwa kumandaka ndozipo fukula nijimene nija asama tope usokoleri amena kuimbana UDA usokoleri amena kuimbana nikupeleka manifesto waka amena kupeleka simbo yake ya kasu musiwa kuti ameneyo ni wakawu ya jweni jirebwe saa kupita kisokolo amena kupita kisokolo zipeleka zipeleka za mechanizing agriculture zipeleka tatiza antukula limebwini akubasa nukuno salu ya ingapo kasu muzipeleka nao chani kuno mjini President Dr. Bekenzega nikutokozeni mwabwera kuli mwane atukutiri wabuna imene timafuta ifeyo ananu ndokuti mutiyendele pana pali pose kumuone mafuta amene alinawo muone mise kumene mwadusa idu kuti akumana ndi mafuta ayi muone kuti kwadi akupanga anthu mabizinesi anthu kuwanji mukabwera pano mwathandiza kuti mukatenga boma 2016 pano September muone chofuna kuwapangirani ife sikufuna kuti tione kuti atenga kasu mkulima munda na imene inadani sikufuna kuti muzinyamula kumunyamulira munthu fedeza kapikapa komunta imene inadani tikuiza ni mawa ine ngati mphunzitsi mwana amene amabwereza kalasi imodzi yomweyo kawiri amakhala munthu opanda chani ndiye anali malaimo muno anjawala mwana wa umuzi amanena kuti boma likamana kuti boma ndilomweli munthu amene walakwisa kwa basi koma dziko la Malawi ndilomweli silikani limeneli ndiye boma ndilomweli la Malawi koma chimene tikufuna ife tisinthe ndani nanga Malawi tisintha ndani chilipa tiperekaso zina lino mpasa la chilipa ifeyo misabongolo misakinango akweni ndani tisinthaso ngani koma ifeyo boma la Malawi ndilidi koma tisinthe ndani nisokole ngadani aliko akazaka 5 waliba metuchika iwo chimozi mwana amana lisandasanga ni malepera maeso akwelele sosande 5 ni akwelele kwaso kwele amina alepera mtukula ziko la Malawi au nazika panga zimena mapanga iwo kama kulisa usiba hadi weza kusika kama kulisa kutaka hadi weza kudi karasi imene imakara jena ubweleza karasi yamena fomu imene imakara jena ubweleza amakara odele la kuzisi mugambo mbweleza sasa ubwelana ikarasi wa mwe mbweleza kawiri Ijani ukalibeko ena kuleba sosalu zao kutuwa zanga alibe njani amene wanena kutuwa zanga alibe milandu waza kukumbukila ninu aza nena kudine zini zanga hivi ngakale kunyuma komwe ndiye nacho omwe hata kwa dila alibe nao njani msito jisuwa nao ndiye nani ndiye zibani zimene jisuwa waisi akuya kukalisa nose Your Excellency Lord Ndaidane Vice President akumwela kuno kukakususeni muyangule nanili wapa nobene wasokana ba ino ntakuchili batima kukwanja ni wambili love back to back
lathu tsogolo lathu. Ndipereke ulemu waukulu kwa Maika Banda amene mulipo mpano. Kuna Bogaliati amene muli advisor wa president wa UTM. Ndipereke ulemu kwa vice president akuno kuchigawo chakumwera ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ulemekezeka Hashim Banda a national organizing secretary. Komanso ndife tonse aku Central Executive Committee ya chipani cha UTM. Ndiperekenso ulemu kwa ma regional governance, ma directors amayi, ma directors anyamata, ndiena tonse aku National Executive Council NEC ya chipani cha UTM. Ndiperekenso ulemu kwa Amayi Ponda amene ala director amayi kuno kuchigawo chakumwera komanso Maxwell amene ali director wa chinyamata wa kuno chigawo chakumwera ndi makomiti onse apa region yanu ya kuno kuchigawo chakumwera. Ndipereke ulemu kwa district ndi komiti yanu yonse, kwa constituency ndi komiti yanu yonse, komanso ndi ena tonse achipani amene chaitini pano a UTM ulemu wanu. Ndipereke ulemu wapadera kwambiri kwa mafumu athu amene ali pano, komanso amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana. Moni nonse. Muli bwanji? Ali neso ndili bwino. Ndikufuna choyamba ndikukumbutseni amene muli achikulire pang'ono zaka zama 1957 kukafika mu zaka zama 1963-64 dziko la Malawi linali pa ukapolo, linali pa utsambunda. Ifeyo tinalibe ufulu. Makolo athu amagwira ntchito athangata, akagwira ntchito osalipidwa iyayi. Amalawi amaphinjika, Amalawi amazunzika. Zidatengera malemu Dr. Banda, malemu Otoni Chirwa, ndiye na otero malemu Aleke Banda anagwirizana ngati Amalawi. Ife ukapolo tatopa nawo, ife kuphwanyiridwa ufulu tatopa nako. Ndiye anamenya nkhondo kwambiri kuipatsa Malawi, kuipatsa ufulu Malawi. Lero inu ndine tikunjoya ufulu umene ena anamenyera nthawi imeneyoyo. Ife nafe tinabadwa ngati maponi free amene tinabadwa nkhondo yolimbana ndi utsamunda tachitika kale ndi kutha ndi kugonjetsedwa. Mu zaka zama 1988, 89, 90, 91, 92, 93, 94 apresident opuma Dr. Bakiri Muluzi, komanso kunali malemu Dr. Jihana analumikizana ndazi zawo ambiri kumenyana ndi kulimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa Dr. Banda pansi pa chipani chimodzi pa Congress Party. Mukukumbukira nthawi imene ija anthu ankamvekera nyakula, anthu ankaphedwa pamwenyera kung'ona. Amalawi amazunzika pansi pa ulamuliro wa malemu Dr. Banda. Anthu adazunzika dziko lino la Malawi. Zinatengera ulemekezeka Dr. Bakiri Muluzi ndi azinzawo kulimbana ndi Dr. Banda kuti Amalawi akhale ndi ufulu. Chotero dziko lino tili nawo ufulu wochita zochita zimene tingafune. Democracy, ufulu olankhula, ufulu osira zinthu, zonsezi timatokoza ntchito imene olemekezeka Dr. Bakiri Muluzi ndi ena adayigwira kuti tikhale nayo ufulu umene dziko lino. Chaka cha 2025
titatha kulimbana natsamunda kwachotsa, titatha kulimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa Dr. Banda, tikandi ufulu wa democracy. Chaka chino cha 2025 tikulowa mu third revolution ya Malawi yakuti titsane ndi umphawi dziko la Malawi, titsane ndi mavuto azachuma dziko la Malawi. Economic revolution ndimene tikuyang'ana chaka chino, imeneyo tiyipanga maballot. Zimene tiyipangira zimenezo chifukwa chakuti pa Malawi pavuta atweti. Ngeni kati pa Malawi ikiya muzili paterera koyamba, paterera koyamba eti kachiwiri muzili ndikatiso pa Malawi muzili pachema tamvana eti koyamba paterera kachiwiri patani takwirizana uko takwirizana pa Malawi ino ndichilimba ndauzira ndichilimba ino ndifuna chilimba ilankhule ivule kwambiri ndikati pa Malawi munena ndi paterera ndikabwerezanso pa Malawi munena pachema takwirizana diabetes pa Malawi ndizona di pa Malawi paterera pa Malawi pachema. Njala yapinga posa uzana njala, chimanga chakwera mtengo kwambiri, anthu akukanika kugula chimanga. Ufa wakwera mtengo kwambiri, anthu akukanika kugula ufa. Tadya mango ndamaliza, chikudya chileze sili kukhuta, chikusija sizi kuyenda, tazula chinangwa sizi kutenga iya, tadya mizimbe wasizi kutenga iya. Pa Malawi mafisi akusukula kwera kwambiri, makola ukanika kulipira ma school fees. Ntchito pa Malawi zavuta, anthu ma certificate alinawo koma kukanika kupeza ntchito pa Malawi. Amene apeza ntchito pa Malawi akulandira ti masalari tawo koma ndiyo 10. Salari yokanika kugula bagi la chimanga, salari yongoika ma units mfoni yatha. Amalawi akuvutika kwambiri. Pa Malawi ma business sakuyenda iya, anthu akukaunda zinthu modula, makastoma lapalibe iya, mitengo yosokonekera, ma business afoyira pa Malawi. Pa Malawi mzipatala mankhwala mulibe, masukulu zipangizo mulibe, misewu ndi mulibe tala iya. Nyumba zimenezi zina sikungo kwa chifukwa cha mvula, ngongole so kulibe iya. Amalawi ambiri akuzunzika, Amalawi ambiri akuvutika. Pa Malawi ndendikachula chinthu kuzili chakwera atweti. Ndikachula chinthu kuzili chakwera atweti, tizikuwa atweti, ndichilimba atu yeti atiziwe atweti. Chimanga chakudya chakwera chakwara chilichonse chakwera ndi ndani. Pa Malawi pachema, anthu akuvutika pa Malawi. Chaka chino Malawi akwiye chake ndi chino, zikufunika third revolution ku Malawi. Tisinthe
zinthu ku Malawi. Njala yatizunza kwa nthawi yayitali, umphawi watizunza nthawi yayitali. Pa baloti tikanene kuti ife umphawi yayitathana nawo. Kodi pa business mukalemba munthu akamakanika kugwira ntchito mantani. Pamunda mukalemba ntchito munthu pamunda sakutha ntchito mantani. Awa atani awa. Ena osewa taesa kwa ikaka mpando achokapo akhalako maumphawi udakapitirabe dziko la Malawi. Njala idakapitirabe dziko la Malawi. Kusatukuka dziko lisini kutukukabe iyayi. Pamene maiko anzathu kunjeba kutukuka, Malawi sakutukuka iyayi. Chotero chaka chino tikhale ndi third revolution ya dziko la Malawi. Imeneyo idzakhala economic revolution. Yakuti dziko lathu lithane ndi anthu amene lithandize dziko lino iyayi. Tiyike pa mpando anthu amene alisinthe dziko li ku ntchito za chuma ndi chitukuko. Ife a UTM takonzeka kutumikirana Malawi kuyambira September. Tidzapanga zinthu zinayi pa UTM. Choyamba, ife a UTM tidzakonzanso chuma cha dziko la Malawi. Chuma cha dziko la Malawi chidzakhale chabwino, chidzakhale chokhazikika. Mitengo ya zinthu idzatsike, mitengo ya fetereza idzatsike, mitengo ya chimanga idzatsike, mitengo ya mafuta agalimoto idzatsike. Ndalama ya chakudya idzakhale ndi mphamvu, izidzapezeka. Tidzatha kugula mafuta agalimoto, mitengo ya mafuta agalimoto adzatsike, mitengo ya sopo adzatsike, mitengo ya mchere adzatsike, shuga adzatsike, mitengo ya zinthu idzatsike. Chuma cha Malawi chikakhazikika, zinthu zikakhatsika mtengo, komanso ndalama zakunja zikupezeka, zilongola zanja za mabanki zatsika, amabizinesi adzatha kubwereka ndalama. Tidzaonetsetsa ndalama zilipo zokwanira ma development bank ya dziko lino kuti anthu adzabwereke ndalama pa mitengo yomverera, mabizinesi adzambenso kuyenda bwino. Ndiye mabizinesi akamayenda bwino, chuma chikamayenda bwino, anthu ambiri akamalembera ntchito, akamalandira masalari ochuluka, ndiye kuti tidzayambanso kukonza umoyo wa Malawi. Chachiwiri, ulamuliro wa UTM tidzayika ndalama zosachepera 100 billion kwacha muboma lililonse. Chaka ndi chaka kwa zaka 5. Ndalama zimenezi tidzakonzere misewu, tidzabweretsere magetsi, tidzabweretsere madzi abwino, tidzaonetsetse kuti mizinda yathu ndi yabwino ndi yokongola. Tidzaonetsetse tili ndi zipatala zabwino, tili ndi masukulu abwino, tili ndi maofesi abwino aboma, boma lililonse m'dziko lino. Komanso ndalama zomwezi tidzaonetsetse kuti masalari anthu ogwira mboma akwezedwa, maziphunzitsi, apolisi, asilikali, manesi, madoctors, masalari awo onsewawa tidzaone kuti akwera moyenera. Chachitatu tidzaonetsetse kuti muchaka chilichonse cha boma tizidzayika 500 billion kwacha ku ntchito za ulimi. Ndicho linga choti fetereza dzakhale otsika, amene
sangathe kugula federeza anapatsile mwayo pesa federeza komanso iwo angathe kubwereka federeza pamongole atapatsile mwayo bwereka federeza pamongole tikatero ndi federeza azizapezeka kwa onse ukufuna komanso ndalama zimenezi tizalimbikitse ulimi wa nthirira madzi ndi mitsinje tizayigwiritse ntchito kutsirira minda yathu kumalima katatu pa chaka ma mega farms tizawatsegule tikapanga zimenezo tizalima katundu ochuluka dziko lonse lino chachinayi tizayika 500 billion kwacha mu ntchito za mafakitare ndiye tizakhale ndi mafakitare dera lililonse opanga prosesi zonse zikupangidwa madera osiyanasiyana tizakhalenso ndi malo ena ngati kumakata kucha kumene tizakupanga mafactory shells ambirimbiri kumene kuchako tizayikeko mafactories ndi machine yake ma equipments opangira zosiyanasiyana mafoni magetsi ndi zina zosiyanasiyana mpaka na magalimoto tizidzaumba konkuno mapanga mafactory athu tikapanga choncho mizinda yathu ya Blantyre Lilongwe ndi Mzuzu ntchito zizapezeka zambiri zakulando zagwira ntchito chachisanu tidzayikaso 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku ntchito za migodi inu mukudziwa Malawi anafufuza kale migodi yosiyanasiyana pansi pa nyanja ya Malawi tili ndi mafuta amene paja ndi gasi komanso miyala mtengo wapatali yosiyanasiyana dziko lonse lino imene ilipo tikuidziwa tikayika 500 billion kwacha ku ntchito za migodi tidzatsegula migodi yosachepera 10 mu zaka 5 za UTM ndiye mawa makuya anyamata athu azipita ku Joni kukafuna ntchito migodi anyamata athu adzagwira migodi yakonkuno ku Malawi chotsiriza tidzayika 500 billion kwacha ina ku ntchito zokhudzana ndi zokopa alendo tourism ndiye kuti tidzakopa alendo ambiri kumene kuchazozakhala ntchito zambiri zimene Amalawi atazizagwira kumeneko chotero chaka chino ndi chaka cha 3rd revolution ya Malawi economic revolution yakuti Amalawi ndipo kwiya ndi zimene zikuchitika takwiya ndi njala takwiya ndi umphawi takwiya ndi kusatukuka chaka chino tikayankha mabaloti kuti dziko lathu lisinthe dziko lathu liyambe kutukuka tagwirizana tweti tagwirizana chaka chino cha 3rd revolution Malawi asinthe tiyambe kumatukuka ngati mayiko azinzathu tipite njira yothanira nathu ndi njala ndi umphawi kusakhala nyumba zabwino ndi zina zotero tithane nazo tikhale ndi dziko labwino lopita chitsogolo ife tinangobwera kupatsani moni kuti inu tikuoneni komanso inunso mutione ndiye tathokoza kwambiri taonana ndi ulendo ima koma zikomo kwambiri kuti taonana mungakutsogolereni mungakusamalireni tidzabweranso tsiku lina osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.